Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer srid akini ara d-yawin ɣef wass wis 26 n tilɣuɣa, la Ligue 1, tmurt n Lezzayer, les résultats akken ma llan, ad wen-ten-id-nawi. Ad d-nawi diɣen awal ɣef terbaɛt n la JSK i d-yuɣalen, neɣ ara d-yuɣalen, ara yilin deg ubrid akka tura di Lbeyyeḍ, anda i d-tewwi yiwet n nnuqṭa, un but, yiwet n nnuqṭa, un point, tuɣal dihna di ddqayeq tineggura i d-tella, i d-tewwi nnuqṭa-yakini terbaɛt n la JSK. Donc, bien sûr, c'est un bon résultat, quel que soit. Xir n lexṣara, niqal texṣer ddqayeq taneggarut, anda Mɛemmri yewwi-d iswi i s i d-tuɣal la JSK dihina di Lbeyyeḍ, tuɣal-d avec un point. Donc, c'est une bonne performance, akken yebɣu yili lḥal, xas akken nwulef nekni zik la JSK anda truḥ ad d-tawi les points u ad d-tuɣal. Tura akka, un match nul déjà yessefraḥ imferrǧen, akken bɣun ilin. Donc, ad d-fkeɣ kan la fiche technique n temlilit akini. Donc, timlilit tfuk gar snat trebbuyaɛ, yiwen yiswi ɣer wayeḍ, deg unnar n Meḥǧub Zakariya di Lbeyyeḍ i yuraren, ɣef 5 d asawen. Les arbitres neɣ imfaragen d Gamuḥ, Bulfelfel, Bwima. Le quatrième arbitre, akka tettwalim, d Ḥemlat S, Ḥemlat Saɛid neɣ Samir neɣ ur neẓri ara, akka i t-id-fkan, Ḥemlat S. Donc, d ass wis 26 i d-tella temlilit akini. Balak ad d-fkeɣ kan anwi d-yekkan akkit di tama n la JSK, imyuraren i d-yekkan d wikini. D Raḥmani, meɛna yeffeɣ di dqiqa tis 20, yekcem-d deg umkan-is Ben Rabaḥ. Neccaṭ yekcem-d deg umkan-is Geṭṭal di dqiqa tis 77. Matuti yekcem-d Berkan deg umkan-is di dqiqa tis 46. Reǧam yekcem-d deg umkan-is Mwaki di dqiqa tis 79. Ben Zayed, Ɛemric, Maɛṭella, Traoré akked Ɛemran yekcem-d deg umkan-is Buɛliya di dqiqa tis 46. Buḥkak, capitaine d'équipe, akked Mɛemmri. D wikini i d imyuraren n la JSK i yuraren ass-akini timlilit. Xas akkenni akka tettwalim, tama-yakini tayeffust, yedda uyad Suyad, tigi ad d-ikcem. Donc, ḥaca Suyad, pratiquement, ur d-ikcemmen ara, Ayt Ɛetman akked Suyad ur d-kcimen ara di temlilit akini. Xas yeɛni isleɣmayen Ben Ṣafi akked Balul sélectionnen-ten bac ad uraren timlilit akini. C'est un bon résultat, quel que soit, ur ẓriɣ ara kunwi d acu i tettwalim. Nekkni l'essentiel nettwali, l'essentiel ur txeṣṣer ara terbaɛt n la JSK. Déjà un match nul, c'est une bonne performance. Akka wen-nniɣ, xas akkenni yiwet n tneqqiṭ ara d-awin, neɣ nnuqṭa بالعربية الفصحى, neɣ un point بالفرنسية الفصحى. Donc, voilà d acu i nezmer ad t-id-nini. C'est une, dayen, imahat tebda tettuɣal-d la JSK, imahat ad nwali mazal ar zdat. Ad d-smektiɣ kan deg uḥric amezwaru n tilɣuɣa, uyad Lbeyyeḍ truḥ-d ar dakini ar Tizi Uzzu, tewwi nnuqṭa imi i texdem match nul, ulac ar ulac, zdat la JSK. Donc, i la phase aller, Lbeyyeḍ truḥ-d ar dakini, texdem ulac ar ulac akked la JSK. Ad d-smektiɣ kan diɣenni, tarbaɛt n Lbeyyeḍ asmi d-terza ad turar niqal dakini timlilit ines akked la JSK, yeḍra-yas-id ubaxix n ubrid, anda yewweḍ leɛfu Rebbi yiwen umyurar-ines, ad t-irḥem Rebbi, ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is. Donc, wikini, c'est pour rappeler akkit lḥala, amek, balak kan imahat diɣenni ad d-fkeɣ les résultats n wass-akini, d acu, anwi yuraren, anwi irebḥen, anwi ixesren. Ha-ten les résultats la 26e journée. Donc, Cclef terbeḥ neɣ tekkrazi l'USM Xancla 4 yiswiyen ar 1. L'US, ur ẓriɣ ara ma d l'ESS neɣ le, ur ɣliṭeɣ ara, la JS Saoura. La JS Saoura terbeḥ le PAC 2 yiswiyen ɣer 1. L'US Souf texṣer deg unnar-is 2 yiswiyen ɣer ulac zdat n Magra. Lmuludya n Wehran terbeḥ 4 yiswiyen ar 1 zdat n Sṭif. Lbeyyeḍ akked JSK xedment 1 yiswi ɣer wayeḍ. CSC akked CRB xedment 1 yiswi ɣer wayeḍ. Ben Ɛeknun terbeḥ deg unnar-is 2 yiswiyen ɣer wayeḍ zdat, 2 yiswiyen ɣer 1, surfet-iyi, zdat l'US Biskra. Lmuludya n Lezzayer i irebḥen deg 1 yiswi ɣer ulac zdat n l'USMA. D ayen i yeǧǧan akkagi, tura Lmuludya n Lezzayer attan i tqacuct, teddez, tebrez, tetteddu ad tawi championnat. Normalement ulac wi izemren ad tt-iqḍeɛ. Akka d-tettwalim di le classement dagini. Lmuludya n Lezzayer 60 tneqqiḍin, tettabaɛ-itt-id CRB s 46 tneqqiḍin, sin ɣer-s CS Constantine 45 tneqqiḍin, Sṭif 41 tneqqiḍin, l'USMA 39 tneqqiḍin, umbeɛd d tarbaɛt n 36 tneqqiḍin, Paradou, JSK akked la JS Saoura. Lferq gar-asent d les buts, la différence de but. Donc Paradou tesɛa une différence positive n 9 yiswiyen, JSK 2 yiswiyen, ma la JS Saoura, moins de 2 buts. Donc la défense-ines ur teǧhid ara mliḥ. Voilà d acu i nezmer ad t-id-nini ɣef la journée-akini, neɣ balak ad nwali diɣenni di taggara le classement, anda Lmuludya n Wehran akked Ben Ɛeknun, anta mcubbakent, i snat sɛant match en retard, donc 25, 25 i yurarent. C'est contre l'USMA i snat normalement. Yiwet deg-sent yetteddu, yiwet deg-sent imahat ad teddu d l'US Souf, ad tṣubb ɣer weḥric wis sin. D acu kan, ula d l'USM Xancla ixesren ass-akini zdat n Cclef 4 yiswiyen ɣer 1, ula d nettat elle est menacée. Xaṭer tura ma ad as-nini Ben Ɛeknun akked Lmuludya n Wehran ma rebḥent timliliyin-nsent zdat l'USMA, lmeɛna-s ad d-qeḍɛent kra, ad d-qeḍɛent kra, l'USM Xancla akked Lbeyyeḍ yesɛan 32 tneqqiḍin, lmeɛna-s ad d-alint ad sɛunt 29 tneqqiḍin, umbeɛd mazal-d trois matchs i d-itteddun, ad ṣeɛben mliḥ, ad ṣeɛben mliḥ, anda yiwet di trebbuyaɛ-akini, l'US Ben Ɛeknun akked Lmuludya n Wehran, yiwet deg-sent ad teddu, ad teɣli ɣer weḥric wis sin. D acu ara d-nini nniḍen, les journées i d-itteddun, bien sûr, le match i d-itteddun i la JSK, Lmuludya n Lezzayer, ara d-yerzun ar daki ar unnar umenzu n novembre, anda ad teṣɛeb temlilit, bien sûr, Lmuludya anda truḥ terbeḥ généralement. Donc, la 27e journée, mazal ur d-yenni ara la LFP i weqt ara uraren, mais, donc, normalement, ssmana i d-iteddun, le programme la 27e journée, ma tebɣam ad wen-t-id-fkeɣ, l'USM Xancla, JS Saoura, Paradou, l'US Souf, l'Entente Sṭif, NC Magra, l'USMA Cclef, JSK Muludya n Lezzayer, CRB Muludya n Lbeyyeḍ, l'US Biskra CC, MCO ES Ben Ɛeknun. Ad tekker, ad yekker uɣebbar deg unnar n Wehran, i lmatch-agi d-iteddun, puisque Lmuludya n Wehran akked l'ES Ben Ɛeknun ad frunt tamsalt gar-asent, anta ara iṣubben, anta ara yilin. Tin ara irebḥen, d tinna ara yeqqimen, tin ara ixesren, d tin ara iṣubben. Presque, hein, on peut pas savoir, xas yeɛni ad d-mazal snat temliliyin ar zdat, mais quand même, d yiwet n temlilit ara déterminer anta ara yeddun l'US Souf ɣer weḥric wis sin. Voilà d acu i d-ḥawceɣ i wass-akini pour la journée-akini, bravo i la JSK, quand même, i d-yewwin match nul dihina, di Lbeyyeḍ. Neḍmeɛ ad tkemmel akkagi. Aṭas n lehḍur yettilin ɣef les recrutements, le mercato, bien sûr, nettraǧu ad d-ibin kra s wudem unṣib, d acu, Ḥakim Meddan dayen atan yebda leqdic-is di la JSK. Donc, ncallah, dayen ara iḥerrken Ḥakim Meddan, quand même, c'est une grande personnalité sportive et footballistique, i yessnen diɣen le domaine-ines. Donc, neḍmeɛ quand même, il va fouetter lḥala n terbaɛt n la JSK. Asawaḍ ɣur-wen s Viber, ma tebɣam ad d-tawim awal, Viber yeqqel-aɣ-id, donc tzemrem ad d-tessiwlem. Ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ dagi, ad wen-id-nsel, ad ɣ-id-tinim d acu i tettwalim di la JSK, akken d-nuɣal akka tura. Ma tebɣam ad d-tessiwlem, asawaḍ ɣur-wen, le Viber est ouvert, hein, surfet-iyi, c'est ouvert. Atan, il est ouvert, ma tebɣam ad d-tessiwlem, asawaḍ ɣur-wen, aql-aɣ srid seg Tizi Uzzu. Attan d 9:17 ddqayeq, ur ttɛeṭṭilet ara kan. Ma tebɣam ad d-tawim awal, ad d-tinim d acu i tettwalim di terbaɛt n la JSK. Est-ce que tessefreḥ-iken ass-agi neɣ xaṭi? Asawaḍ ɣur-wen, bien sûr. Voilà. Walaɣ dihin Ṣaban yenna-d: l'année prochaine, champion d'Algérie, inchallah, la JSK ad tuɣal champion d'Algérie, pourquoi pas? Ah ben, d ayen i ḍemɛen akk yimferǧen n la JSK. Pourquoi pas? D ayen kan zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ. Ur ẓriɣ ara, ad nwali ma yella kan ulac ṣṣut. Voilà. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem. Le Viber est ouvert, hein. Ma tebɣam ad d-tessiwlem, le Viber est ouvert. Tanemmirt-nwen i wid i d-yeqqimen yid-neɣ. Ttwaliɣ quand même aql-iken 45 yid-wen. Inwet-iyi-d ma yetteffɣen ṣṣut mliḥ ɣur-wen di le Top Chat. Inwet-d ma yetteffɣen ṣṣut neɣ xaṭi, ad t-id-vérifier en même temps ula d nekkini. Ma yetteffɣen ṣṣut neɣ xaṭi. Inwet-iyi-d ma yetteffɣen ṣṣut mliḥ ɣur-wen di le Top Chat. Voilà, yetteffɣen normalement. Ttwaliɣ dihina, donc, Ṣaban yenna-d 5 sur 5, tanemmirt-ik. Muḥuc Kasbawi, est-ce que vous pouvez confirmer la venue de Doudane comme manager de la JSK pour travailler avec Meddan? D acu i zemreɣ ad ak-id-iniɣ, c'est que nesla i yiwet la déclaration, ɛla ḥsab wid i tt-id-yewwin, fkan-tt-id ɣef wudem, yeɛni, n Meddan, i d-yennan belli Doudane, il fait partie n wid i ɣur tettxemmim la JSK, ad t-id-tawi, ad yurar, ad yexdem, ad yeqdec di la JSK. Donc, il fait partie, ɛla ḥsab akken t-nwala di les commentaires i d-yetteffɣen les réseaux sociaux, ad yili Mennad yenna-d awal-akini, ha? Ur yi-t-id-yenni ara nekkini, mais ad k-id-iniɣ ɛla ḥsab akken i t-id-wwin, ad yili déclaré-d Meddan, yenna-d belli, donc, Doudane yezmer lḥal ad yuɣal ɣer la JSK, yenna-d, Donc, il fait partie n wid mi tettxemmim la JSK bac ad iruḥ ad irenforcer l'équipe n la JSK. D aya kan zemreɣ ad ak-t-id-iniɣ ɣef temsalt-akini. Donc, ad nerjut, mazal, il faut pas se précipiter. S leɛqel, s leɛqel, ncallah ad d-ibin, ad d-ibin kra, ma yella kra ara d-yilin di le domaine-agi, pourquoi pas. Dudane aṭas i t-iḥemmlen di la JSK. Aṭas i t-iḥemmlen, xaṭer ixeddem s wul-is, ɛla ḥsab wid i t-yessnen, ixeddem s wul-is, ixeddem vraiment de façon honnête i lfayda n la JSK. Malheureusement, iruḥ acḥal n lesnin ayakini ur d-yeqqim ara la JSK. Mi ara d-yuɣal, donc, ce sera un bien. Ttwaliɣ wid i d-ikecmen yid-neɣ, aṭas yid-wen, mais malheureusement, ttwaliɣ tlata les j'aime. Ayen akka, ayen akka, acuɣer, ayɣer akka-yi? Ça vous coûte rien, ad txedmem j'aime di lfayda n leqdic i nxeddem. Twalam nettawi-awen-id leqdic un peu partout, ama d le football, ama d la culture, ama d société, ama kul ḥaǧa nettawi-d ayen nwɛa ad t-id-nawi. Mi kunwi tzemrem ad aɣ-tɛiwnem s le partage, ad tpartajim les vidéos-nneɣ, neɣ au moins, au moins ad txedmem j'aime. C'est, il faut, le premier réflexe ara txedmem ma tḥemmlem ad d-teslem isallen i d-nettawi, i d-njemmeɛ, lḥaqiqa njemmeɛ-iten-id, nettawi-ten-id après confirmation, nettawi-ten-id akkagi. Donc, la première des choses ara txedmem normalement, ad txedmem j'aime. Acuɣef? Axaṭer leqdic-nneɣ mbeɛd ad d-yettbin i wiyiḍ. Kunwi tessnem-t, mi llan wiyiḍ ur ssinen ara leqdic-akini. Donc, ad ten-yettaweḍ, ad yuɣal, même YouTube, il va lui donner de l'intérêt bac ad yettwissen leqdic-agi i nxeddem. Ma twalam-t nestahel, yeɛni, ma yella ur nestahel ara, ur nestahel ara, ma ur n-yeɛǧib ara, ur n-yeɛǧib ara. Nekk ẓriɣ aṭas n wid mi yeɛǧeb, mi daɣen llan wid i ɣ-yettkritikyin, qui ne sont pas d'accord. Nekni nettawi-d ɣef kul ḥal, nɛawen-d kul ḥaǧa, nekni on est ouvert. C'est comme une société, c'est une chaîne sociétale. Anda kul ḥaǧa, ayen iḍerrun akk, nettawi-t-id, nettawi-d les vidéos, donc nettɣima-d yid-wen, nettawi-d akkit ayen nezmer bac ad tettebɛem d acu iḍerrun, ama di lfutbol, ama deg wayen nniḍen. Donc, voilà, kunwi, la moindre des choses, j'aime-nni, ilaq ad tettekkim di j'aime, la main-nni, ad tettekkim kan fell-as, ad yali, ad aɣ-iɛiwen di leqdic-nneɣ. Voilà, d acu ara d-iniɣ, ur ẓriɣ ara ma tebɣam ad d-tessiwlem, ur ttɛeṭṭilet ara, ma ulac ad taweḍ uneṣ, ad ruḥeɣ. Ad ruḥeɣ. Akken s-yenna Akli D. A tizemrin. A tizemrin, a tizemrin. Voilà. Muḥuc Kasbawi yenna-d la JSK a besoin de tous ses enfants. D ṣṣeḥ. C'est vrai, c'est vrai, c'est un grand club. Même lfayda-nneɣ, lfayda n tmurt-nneɣ, lfayda ad yili un grand club akka am akini. Donc, la JSK, Muludya n Lezzayer, CRB, Sṭif, c'est des grands clubs. Ilaq ad sɛun amkan-nsen i Tefriqt, même tura, il y a, amek i s-qqaren, championnat du monde des clubs. Pourquoi pas, acuɣef ur d-ttekkint ara trebbuyaɛ n tmurt n Lezzayer di championnat-agi-nni, anda d arrac-nneɣ ara yuqmen, ara yvalorizin, ad valorizin le sport, ad valorizin iman-nsen, ad valorizin wid sen-yettilin, d wid ten-iḥemmlen. Donc, voilà, mbeɛd, c'est les meilleurs ambassadeurs n tmurt. Ṣḥab le football, c'est les meilleurs ambassadeurs n tmurt. Axaṭer ma ffɣen-d des champions dans tous les domaines, et cetera, tamurt ad tissinem belli sɛan des champions, sɛan des footballeurs, sɛan des karatémans, sɛan d lɛali, d waki d le sport. Umbeɛd, udem n tmurt anda iruḥ yiwen ad as-yini nekk i Lezzayer, ad as-yini keččini, donc, tmurt n flan, tamurt n tel champion. Ah, c'est bien, c'est formidable. Mbeɛd ad yissin tamurt, mbeɛd ad qelben, ad d-ruḥen ar tmurt ad tt-vizitin, ad yedévelopper le commerce, ad yedévelopper le football. Voilà, donc c'est ça l'intérêt, le sport, le football, amek ilaq ad yili. Ferḥat Carmat, bonjour, azul, lɛeslama-k, wi keččini, tkecmeḍ-d yid-neɣ, tanemmirt-ik. Voilà, asawaḍ ɣur-wen, nniɣ-as ad d-yessiwel wabɛaḍ, ulac, ur d-yessawel ara. Ad taweḍ uneṣ, ad nruḥ ad nfaraq yid-wen. Ur tettut ara kan, à la fin de direct-akini, umbeɛd le texte d'accompagnement-nni, ad tafem toutes les informations qui concernent la 26e journée de Ligue 1. Toutes les informations concernant la Ligue 1, la 26e journée, ad tent-tafem dans le texte d'accompagnement de cette vidéo. Dans quelques instants, dès que j'aurai terminé, donc, la diffusion de ce direct, je vais placer toutes les informations, l'équipe de la JSK qui a joué, les remplaçants, et cetera. En plus de ça, donc, les équipes, les résultats des équipes, des autres équipes, le classement, et cetera. Il sera donc incrusté dans la page d'accompagnement de cette vidéo et vous pouvez le partager bien sûr sur Facebook et un peu partout. Voilà ce que je voulais dire. Il est 21h27. Je vais attendre encore 3 minutes. Si vous voulez dire quelque chose, c'est le moment d'appeler au 07 72 13 88 88 ar Kabylie News Télévision. Normalement, c'est ouvert. Si vous voulez appeler, c'est le moment. 07 72 13 88 88, asawaḍ ɣur-wen.